Oi, me a ungil chodechosong el mo er a rokui el mechuodel el chad er a Belau. A remla retire er a oeak a government, me a remla retire er a Social Security, me a rokui el chad el mla mo meklou el chad. Kemam el ngar tiang a chad er sel cheldebecheled er a RAP, Retired Association of Palau. Me ngka kid a Ngirairong el ngar er a bita er ngak, Dirruk. Dirruk me a Julie, me a Julie. E ngka el ta er kemam er a other day a ngar er ngii a telkib el chelsengul me ng mlo diak el show up. Ng di kemam a ngar tiang el me ouchais el mo er a rokui el chuodel er a beluu er a Belau el uasei aike el rokui el tekoi el dulatk e mengedmokl e meruul me kede miliuekl er a Belau el rokui el mesaod a mla mekedmokl. A di medechel el kiram el mo aki osiik a rolel e meruul er ngii, e ng di ng kuk mo er ngii a betok el chelsang a mo er a beluu er a Ngeaur, Techobei me a Sonsorol, me a beluu er a Beliliou, a beluu er a Melekeok, me a Ngcheangel. Me ak chaiamar er kemiu, ng di kmedengei el uasei ng ngar er ngii a techelliu el kuk mo omes er tia el program. Ak kora di brief, ak bo oderdiu a ikel mle kora a uldasu el kid a melatk el mo meruul, kid a mle create er a NGO. Tiang a ikel diak longerker el cheldebechel, non-profit organization. Me ng aki mirrael a rokui el beluu el ouchais el uasei kede mo rullii a cheldebecheled, e olecholt a ikel telekel el uasei ng SOP. E kaingeseu el ulecholt a uldasu el mo lmuut er a ikel kim riruul e ng mei el mei me te mla dektak. Me ng a ta er a mle kiram el meruul er ngii a mlo nguu a ua el kora babilnged er a kabelment. Even though kede ngiluu a NGO el charter er kid, ng di ngar er ngii a ikel tengil a kabelment el debo er a tax me kede nguu, mo er a Social Security me kede nguu, e ng certify a obis er a kabelment. Aika el rokui a mla mekedmokl. Me chelecha el taem e kede mla mo ready el mo. A di eoll a ki kuk mo merek a kid el rokui me aki milengedecheduch er a rechad er a bank er a elii. Me te mla kudmokl a babilnged e kudmokl, ng di ua ika kid el tekoi a doruul e ng kirel ngiuul a kengei er a kuk main office er a Guam, er a rechad er a bank. A bank el dousbech er ngii a Bank Pacific. Mla mekedmokl a rokui el babier, me ng di eru ngedei el klebesei e kede expect er a kengei er tir. Sel lemei ng mla mo sebeched el mo ududed el mo er a bank. Ng di tirke el semeriar e sebechir a mla mo sebeched el omla ududed. Ng ngar er ngii tirka el ngelekam er a Madelsar me a staff er ngii er a Tituai el ngar sel obis er a Siansong. Tia el mle obis er a Siansong er chelechang el ngar er a Tngerong er a bita er a Bank Pacific, e ngar er a bita er tia el hotel er a West, e ngar er a bita er a Mechelbang. Sei kid a address er ngii. E ngar er a bita er a Blik. Donut House. Me a Donut House. Sei a mo bekord e sebechel e aisikang er a ta el sils, le ngike el kuk semeriar el melo a ududel a melo a ududel. A di kim kora di mle cheldecheduch kemam el kuk miltutk el mo oungerachel er tiang e a oumera el uase kele ungil el domuchel el omla ududed el ta er a teblok el kluk er a ta el rak. Sel initial payment er kid el 12 dollar. Uaisei, er a ta el rak. Er a ta, kede di medal e harau er a 12 dollar me ng diak el kora mo kuk open account er kid el di okeim el kluk, me ng 12 dollar er a bek el chad a mo sebechel e chelecha el sils e kemam el team a kilengei el mo harau er a 19 el rak er kemam. Ta er kemam a okeim el kluk me ng aki pay er a 40, well, 4 years, for the next 4 years. E aki mla locha ududam er ngii. Me ng aike kid a ikel kora dulengedmokl el mei er chelechang a kora mo omdasu el uase kom locha kora uase aki di uluut el betul el meliuekl e diak a ngera el ki meruul er ngii. Ng diak, aki kmal mle blak er kemam el osiik a rolel, e ng di sometimes e a tekoi er a kabelment me a tekoi er a babier me a tekingir a rechad el omeklatk er kid me kede meruul tia el ureor me ng diak el bo er ngii a ua, diak bo lemetemall er a melengel. Le ngar er ngii a ikel uldasu el uase kede meruul er ngii el di mo er tirke el kmal ngesool. E a lsekum kede meruul er ngii el diak lemeloched e a chelsel erung e edei el rak, e ng sobecheklterir a kmal betok el chad er a Belau. Me ak di nguu el mo er isei e kmal mereng a suliu. E me bai kuk kora olengit er a Ngirairung a kuk ngar er ngii a kora sebechel el kmu meldung. Me a lechub a lebo a kuk tir a Dirruk. A Dirruk. Oh, okay. Le ng kora mle chad er a omesodel tia el charter me lmuut el kora kmal mo ungil smodii. E kemam ki di mkora cheldecheduch el lmuut el truich el melbungel. O, e ke mera el mesaul e Ngiraidung me a Ngirairung me a Julie. E tia mera el tokubets el sils e kemiu el rubak. Le ng kede kmal, aike el bla mdung e Ngirairung el uase kede kmal mlo meringel a Belau e smaod a teletelel. Chelechang e ng di soak el mo beketekli sel mdilii el uase sei kid el melekoi er ngii a se ng mla mo sebechel el mo register e melecha ududir, 11 er a tutau el mo 4 a klok er a Monday to Friday. Me sei tia tuai, e. E dirrek el uase kid a tilbir er a dorael er a beluu el uase ng 5 a klok er a ta el buil. Me a omdu me kede dilu el uase $12 a 1 year, me kede di mla medal el locha aike el kuk sebeched el lochang. Tiang e, kemam mesaul el omes er chelecha el sils, e tiang a ngar er ngii a ikel eua el tengal tia el telel a chad. Kid a uchelel e kede dulu a se ng mla mo merek a babier er a obis er a sel kilengei a president, me ng mla mo NGO, el ou charter, e ou bylaws, e ou articles of incorporation, me aike el mla mo merek a telengtengil, me ng kede kmal mereng a sulir a rebek el chad el mlo er aike el temiu el kim di dekasoes er aika el bek el beluu el ki blo er ngii er a belumiu. Ng di ko di soad el mo smaod aike el eua el tengal tiang el uase caring for community. Le ng kede kaukerreu e kaketkakl a rebeluu. Tirka kid el retirees. Me ng enriching our lives. Me ng ua el kora melang a klengar er kid el mla retire e de kaingeseu e de bo de mesisiich, me ng kede dmak, uniting for resilience. A dedak el rokui e kede mesisiich, mesisiich a ngeredel er a ikel kuk tekoi el kirel a retirees. Me ng ungil er a klengar er kid er a future. Me a ngar er a medad el taem e kede ungil, me a rengeleked el merael mei me te mo ungil a teletelir, e kid a meruul er tiang el kirir a rengeleked el merael mei. Me ng aike el bla mdung, aike el kemam el ngar tiang a kmal di omtechei er kid, el ua kim dulu a se ki kora temporary, ki kora di ngar tia el mengkar, e sel bo er ngii sel klou el meeting er kid el rokui, e ngii a mo mengilt er tirke el mo orurt er tiang, me aike el bla ledu, chelechang a Ngirairung a ua el president, e ka vice president a Julie. Reboraidung. I mean, a Reboraidung, e ngak a secretary treasurer, e a Ngirairung me a other day a member er a board. Me ng sei kid a ua el kora cheldellel tiang, e kemam a melemolem el oureor el kired el rokui, me kede kmal olengit el uase bo lsebechiu el me register er ker el mla medung, me sebeched el omuchel er tia el ureor. Kau. Kau, kora tia el uldesuem el kirel tiang. E le kmal ungil sils el mo er a rokui el chad el orrenges er tia el program. Tia uchul kede milchelii, se er a domes er kid el omes er tia el Belau e kmal mla klou a chelebuul er ngii. E kid a ngar er ngii a experience er kid el ureor er a government. Me kede mlo tia investment er kid. Ua se kid el mla retire er a government, ngera sebeched el rullii aike el kudmeklii el sel dorael, e ngii a mo medechel el klalo el sebechel el olengeseu er a rechad er a Belau me a kabelment er kid. Me a uchul kede meruul tia el chelechang. Me a uchul kede tia, ng diak el chelecha el sils. Ng kelel a klukuk. E le kemam el mla locha ududam, e le sel cheldecheduch a sei, ng diak el klukuk e kid bo de start el oltobed a udoud. Kede locha 5 el rak el dechedelii tia el udoud el mo klou, me ng mo sebechel el mo er ngii a rellii. Me ng mo mes er kemam, ng diak dolatk er kid. Kede melatk er a chelebulel Belau. El uasei a rengelekel Belau a merael el mo soiseb er a meringel el klengar. E kired el, kid el mla retire, ngera sebeched el mebii e kudmeklii me sel demad e tirke el chad a mo, a rebebil, a rebuul chad er Belau a mo sebechir el ousbech er ngii. Me ng kmal diak el mukir a a kemam el ngar tia er chelecha el taem. Le ng alta ng diak ki mesa a redechel. Ng di ngar er ngii a remo mes er a redechel, e ng di ng kired el muchel a tekoi. Me tiang a investment er a retiree er a Belau el uasei, alta bo lemesisiich tia el chelechang, e ng diak di lekedmeklii a delengcheklel a ta me a ta el chebuul chad er a Belau. Ng dirrek el mo sebechel el siungii a government. Le ng ua ikel dulekoi el uasei, tia el government er kid a kired el oldubech er ngii. Le a retirement er kid a ultuil er ngii. A lemetemall a government, e metemall a retirement er kid. Me ng soad el mesubed er a rokui el chad me tirke el chad el uasei, alii, kid a diak domdasu er a kid, tia kuk ngodech el chelechang. Ng diak el uasei, kede locha ududed er a bank le kede mo enjoy er ngii. Kede locha ududed er a bank, me ng mo sebechir a rebebil er a rechad el metacherbesil. A mera el metacherbesil a rechad er a Belau, bo lsebechir el ousbech er ngii. Le kid tia el mla mes a chelebulir a rebebil er kid. A kabelment a ngar er ngii a loruul, ng di ng mo ngosongos. Ng di tia mo sebechel el kid el retire a otobed a uldesued. Me ng sebeched el di mereched el ngosuir a chad. I see. E de bo er a kabelment, betok a red tapes. E tia kid a mo sebechel el ua ikel dulekoi er a chimam a Dale Mills. Kid a meruul er a tekoi el soad a bo el sustainable. I see. Me ng diak domdasu. Sel bo momdasu e ng kemam e ng mo meringel a uldesuir a rechad. Tia, sei mo er a rousbech a ngeso. Me sei a kmal mo, tirke er ngii a sei, a uchul a sei, kid el chad er a kabelment, mla ngar er a kabelment el okedei me a derengel rak, e mesa chelebulel Belau, le kede mesa tia el beches el kabelment el mlo er ngii. Ngera sebeched el rullii sel dorael, e a ngeleked er a ta er a klebesei a mo sebechir el ungil beserir, a merael el mei. El chad el mo metacherbesil a diak el sal mo chuarm el ua ikid er a chelecha el sils el kmal chuarm. Di kid a kuk sebechek el kmo e. Ng diak, ak di betok a tekoi el di dilu me a di ngilai er sel a doliuekl er a Belau el rokir me ak kora di lmuut el kora di tirka el olengeseu er kemam. A ngar er ngii a Madelsar me a staff er ngii er a Tituai me a Uong. Me te mle list a kleim el tekoi el ikel ua el kora mle kmal uldesuir a rechad er a Belau el rokui. A kot e ng mo sebeched el olengeseu el orreked er a siukang er kid me ng diak el metemall. I see. Le oeak a remla retire. Kid a medengei el uasei a rokui el chad el mla retire a ua di rruk a diak a tekoi er a, let me just say this. A sols me a tekoi er a museum, me a tekoi er a historical, le ng ulureor er ngii el kmeed er a ko a rak. Me ng sebechel a ua Ngerchelong Elementary School, el lsekum ng mo er ngii a uaisei kid el interest er tir, e ng diak le volunteer, me a lechub e ng volunteer e kid a ngosuir er a expense er ngii er a cheluchul me a, me ng diak bo dosiik a grant. Se tang. Number two, kede dirrek el kmal mo mesisiich el cheldecheduch el kirel a tirke el ngar er a bkul a rael, di ker el sebechir el afford er a Olengit a ngerang. Escort er a berrir, ng ochederir, ng ngelekir. E ua el kede meruul er ngii, e a kabelment er a Belau a doltirakl a record, e te mla sain er a ungil deleuill er kid me a India er a tekoi er a ukeruul. Ukeruul. Me a escort a mla mo 10 el taka er a mo er a Taiwan me a mo. Ngak a mla mo. Ng 3 el taka er a omerael. Di omerael e a taka mo er a India. Alta ng soak a ukeruul er ngii, ng di a ukeruul a kmal di mo er a patient. Me tia kid a dirrek el sebechel el mesa klukuk er sei kid el tekoi. Kede dirrek el mesaod er a ta er a klebesei el bo er ngii a kora techerel besul a kmo ng techang, e kede ngosuir. Sebechel el rullii a bedil a udoud el oeak tiang. A uriul, let's say, 10 el rak er a uriul, el ngar er ngii a kora ngelekem, ngochellem, ta er kau el mla metemall, ng ousbech a mereched er a udoud. E ng sebeched el di otobed a udoud el mei el diak a kmal olengil e kede di kaingeseu er ngii. Aike kid a bebil er a tekoi el, me a tekoi er a ukeruul, me a tekoi er a awareness, tekoi er a siukang. Me a tia el di klechibelau er kid a ta er a kmal klou a belkul er kid. Kmal klou a belkul. A kumdasu e aike el bebil er a tekoi el bla de er a Belau el rokir e kongei. Ngeltengat e tirka el oureor el ngalek el volunteer el olengeseu er kemam, olengeseu er kid. A mla put together aika el uaseng, aike el kot el klolem el tekoi el kired a ua le blal a ta er a uldesuir a rechad er a Belau el rokui. I see. Aike kid a mla mekedmokl el mo er a babier. A di chimo er a tekoi el ki ngar tiang e ouchais el kired el meruul er ngii me ak ta er a chelsel a kusiik a rolel e mengedecheduch er a Governor er a Ngatpang me a Rebelkuul me a Rekemesik me a rechad er a Ngatpang er a sel klou el meeting er kid el kid a milsaod er ngii. Yes. Ng kired el bla bo lemerek a rokui el babilnged, e ng kired el mo mengedecheduch e mo er isei. E ng ngar er ngii a rechad el dimlak el ngar er aika el meeting, e ng di te mla mo medengei me ng mla mo sorir. Me ng sebeched el mo mengedecheduch el rokui e sel sils, e ng dirrek kede ngmai a babilnged me a rokui el mo, me ng kede di ngar er isei e register. Me ng mo sebeched el register a rokui el udoud er a, mo sebeched el omuchel. Me a uase ng oingerang kede omuchel. Betok aike el telengtengil tiang el di kede dirk mesaod er ngii, ng di kumdasu el uaseng ng mla mo kirel. Sel ta er a kot el ngar er a bab el telengtengil tia el kired el mo meruul er ngii, a sengkio er a remo officers. I see. Kemam a kmal mle ungil a rengmam e semeriar el meruul er ngii, le ki volunteer. Me ng ak di meleklii ngak a mlo temporary president, me a Julie a mlo temporary vice president, me a Dirruk a mlo temporary secretary. Secretary, e a Ngirairung a board ngii me a other day. Other day, kede, aki di ulemais e kom di medengei, ng kuk ta er kemam a kuk mo mekerang e ng betok a chelsengmam. E mla mo mechuodel, mo mechitechut a bedenged. Me ak di olengit me de kaudengua. A dengua er tia el blai a 488-2559. Ak mo loia er a screen. Sel bo lobekedok er tirka el mo. Me ngike el ngar er ngii a kerir me a lechub e ng soal me a detail el diak el kim dulii er a chelsel. Tirke kid el chad el answer er sel dengua. Especially a Madelsar, ngar er sel almost every day. Me a Tituai a kekerei el ngalek er a redil, secretary er a Madelsar. Me ng sei kid a kim kora ulengit e mer tia el TV el me mesaod er ngii le ng ki kmal kora mlo kau meeting, oumera el uase tiang a kmal klou a belkul el mei er a rechad er a Belau el rokir. Er a chelsel se kede medengei el uase a health er kid a kmal mekngit. Especially health er kid. Siukang er kid me ng kede sokodel el tomir. A remechuodel a mla mo sorir el olengeseu, ng di ng diak el sal sebechel a chimal a kabelment el olengeseu, el di mera er tir el me olengeseu er kid e te dirrek el ousbech a uldesuir me a rokui, ng di tirke el chad a lucherir me a rokui el tekoi a klou a belkul. E a lak derellii e ng diak lemeruul. Sel lolekoi er ngii a Ngirairung, kumdasu e ng kot el klou el ungil tekoi er aika el rokui. Ng diak moruul er ngii le ng because e ng ke mo ousbech er ngii er a klukuk. Kede meruul er ngii le ngike el mo ousbech er ngii, e ng ngar er ngii. E ng ngar er ngii. Kid a ngar er ngii a tekoi er a Belau er kid e dirrek el mo Julie el uase sel obo er a eomek e di mei me a temang. Ontemang. El mo er a odekel. Le tirke el mechitechut el rubak er a beluu a di omes er a sils el mo kebesengei e oker me a sel endang te mlo er a chei, e mo me te ngmai a odimir. Te mle protect e prevent er a beluu me ng diak el bo er ngii a klengerenger er ngii. A kumdasu e sei kid el concept a dongetmokl er ngii. E ng di sel klungiolel tia el rokir a $1 a month. Me ng $12 a year. A uchei er a lebo Julie, e Ngiraidung e ng soak el di mo dechor el bla mdung. Ngiraidung a, el a sei kid el SOP el lulekoi er ngii ngka el rubak tirka el mla. Sel ua el kora kerebil tia el ko bak el mo kerebil. El mo ngar er a eim el rak, 5 year strategic plan el mla mekedmokl er chelechang me ng sel bo er ngii sel klou el meeting el lolekoi er ngii a Ngiraidung e kid a mo review er ngii a rebek el chad. El sei kid e kede ko milekoi er ngii er a lomdasu a se kele ungil e Ngiraidung a March er a 2026. Sel klou el meeting. Kede ko di el sei kid me de kora omdasu el kirel sei kid er a March next year. E da. O, ng di ka se de lomeeting kid el chelebangel er a Thanksgiving me a Christmas, Christmas. Uaisei. Me ng di mo ungil a health er kemiu, kom mo er a health er kemiu, me ng di ungil mo lmuut er a March er a 2026. Ka bo kung e. E kel mechang. Ungil, a soak el mo er a rebek el chad e, kmal mereng a saul er tia el techall el mesecham el mei, e kemam a mera er ngii, kemam a di meleket a teu, le ng sei kid el bo er ngii sel klou el meeting, e ngii a mo er ngii a sengkio me a rechad a melilt er tirke el omdasu er tir, e te mo menguteling er tia el cheldebechel. Me a omolilt er kemam me ng same el tekoi. Ng di chelecha el taem e kemam a mla ngar er kemam el, ng di somam el oltirakl a llach, sel dongudel el mo ngar er ngii a cheldebechel. I see. Me a NGO. Me se mla mo merek me chelecha el taem a ki kmal melai er a rebek el chad el sorir el mei me ng ngar er ngii tirke el, there's a chad el mla mengedecheduch er a, ng mo sebechiu el mo er tia el obis e harau a tia el ta el dul er kemiu, e kom mla mo member er tia el kasbesubed e merekong e mei. Tia el sel udoud e ng sei kid el cheldelled el mo betok e sei a mle klou el kuk. I see. Kom kmal mesaul. El a ta er a ruoll el ousbechall er ngii a Uong me a Madelsar. A kuk osiik a bebil er a techall er a ikrel Belau. Le ng remechuodel a diak di el ngar tia el Belau. Remechuodel a ngar er a beluulechad el rokir. Me ng diak di el techall, diak di dorengit a udoud dirrek, kede techall er a mo kaiungad, techall er a lsekum te ngar er ngii a remechuodel el ngar er a ta er a beluu el mei, e ng sebeched el kuk oleleterir el mo er a remechuodel er a Beliliou. Er a kuk di suobel er a klengar. E dirrek el tirka el meklou el kombalii, kede mla registered el mo NGO. A dongususeu er tir el mlo dart a bebil er a udoud el mei er tia el cheldebechel, e ng minus a tax er tir. I see. Sei a kumdasu e ng ta er a kmal ungil el cheldecheduch. I see. Ng ngar er ngii a ki bla meruul el babier el mo er a remechuodel, me a remo er a remengeteling er Belau. El uase kam kora kuk ocholt a uldesuiu el kirel tia el ki moruul er ngii el a klukuk er Belau a kired el orreked er ngii el diak el sebeched el di ultuil er a kmo ng techa. Kired el orreked er ngii el di kid el orrekedii. Diak a lmuut el ta er a ensel ngar er a kmo ngker. I see. A lak el kid a oba el mo bedul uchei e ng metacherbesul el mo. Ak kora di nguu el mo er isei, ng di sei kid a kora mle statement er ngak me a uchul a ki kora olengit el uase krimer er tiang. Bo lsebecham el smad a ikel kuk bla dekedmokl el mei er chelechang. E kluut el nguu a olkiung el odersii el mo er a Ngirairung me a ikel me kora mo closing statement er kid el rokui e de dung. E tiang a ki mo olengit a chad er tia el blai me te mo er ngii el chatang e a eru el sandei el kudmokl aika el ki bla mdung, mo sebechir a rechad el rokui el rongesii, e a lsomiu el ngar er ngii a kermiu, kom mo dengua sel, dengua bo el post er ngii tia el screen er a TV. Diak, ng di ka kmal ngodech e er bo er a idung e ng di sei kid el uasei kede bo el bleketakl er kid el chad el mo chad er tia el chelechad el uasei, ng diak molatk er kau. Ke melatk er a chelbulel a rechad er a Belau. I see. Le ng ua ikal, kede omes a kemam me mo medengei el uasei, a lsekum a ki mla ngmai a ududam el locha el 5 el rak, ta er kemam a locha 5 el rak e ng medechel a ududel, e sei a klou a ultutelel, sei a ungil a rengud er ngii el uasei, aikal ududem a mo ngosuir a ta er a chad er a Belau. Kemad e ngii a lmuut a dirk ngar er ngii a rellii el mo er a rechad er a Belau. I see. E sei kid a kumdasu e ng ta er a ungil mo legacy er kid a retiree el uasei, dimlak di dengai aikal ududed er sel aikal dosuk. A dirrek el kede mle kuk rullii a ta er a teletael el kuk invest el mo er a future er a rechedal Belau. Di sei kid a mo lebong el tekoi. Ia, tiang, ke mera el mesaul e Ngirairung, e tiang a, tia mla er ngii el retirees, e di tiang a ua el beches e kirel er a idung el domukdubech er kid. I see. El kmal mo, le mo bleketakl a babier, kede mla register er kid, e mla se tia kid a timeline er kid el bla de mla medung. Me kede medengei el uasei sel mo kot el meeting a domdasu ngii el kirel ongedei el buil er tia el mei el rak. E kid a melemolem, me tia kid a rengeleked el melemolem, mo melai a membership er a rechad el sorir el mei, me ng e dolengit el uasei, diak mederellii el uasei, o, mo er a ta el rak. $12, a ta el, sel mo, kede di medal e kora omkuk er tia el. Uaisei. Tia el, kede kid a mlang er tia el dellomel, e mo di bada medal e $12, me kora mo klisichel tiang, e kom mera el mesaul e kede mo melemolem el mo kadengei a dedu. Uaisei. Uchul me ak kmal semeriar er tiang, a dirrek el omtab el uasei, betok el chad el mla retire, a dirk ulsemuul er a ikel duch er tir a Belau, me a klechibelau, me a ikel urrerir. E uchei er a a lebo lorael, e ungil a tia el chad a bo el dirrek el remuul a program er tir, e de kldmokl aike kid el ua el public information, ng ngar er a tel aika el duch er tirka el mla retire, ng ngar er a share el mo er tia el beluad el Belau me a el mei el bo el ngar er ngii a record er a ungil el omeruul me a knowledge me a information el dengai el lodars el mo er a future generations. I see. Kom kmal mesaul e kmal encourage a rechad el uase bem register. Kom kmal mesulang el rokui. E aike el ua el tia el cheldecheduch el doruul er ngii a kot e kede omekerreu er tia el beluu el dekiei er a chelsel. I see. Ongerung e kede kakldmokl a klengar er kid me ng diak el bo lerebet a klengar er a ta er a rechad. Ongedei, tia tekoi er a Merikel e ng di ngak a redil el tekoi er a Belau, a ta el bekall e ng ungil. Sel mo ulebongel, kede kaukerreu me a klukuk er a Belau a ungil er kid el rokui. Sei kid. Sei a tirke el chad er a environment el ua dirruk a blechoel el kmo el uase a lungil a klengar. El a kid a mechemeu er a ngais. Ngais. Le ng kirel tirke el merael mei a mesa mla beot a ngais, ng ungil a beluu el dekiei er a chelsel, base er a remechuodel er a Belau el tir a di mlo dmak e tibir. Me aki kora di nguu tia el telkib el taem e mesaod er ngii el rokui, olengit er kid el rokui me ng dekaingeseu el omerk er tia el tekoi le tia diak el sebechel duubech er a ngii di el ker a lak da. A kumdasu e kid a tokubets el beluu, tokubets a ideas er kid, tokubets a siukang er kid el mlo kerou el uaisei. Me kede ngeltengat er a kabelment er kid el ngilsukid el mo er a ikel rokui, el kede di kaingeseu er sel 3%. Me a remechuodel er a Belau a diak el riid, e a klengar er a ngar er a Belau a di merael mei. Kmal uaisei. Kom kmal mesulang e kemam a chad er a RAP, Retirees Association of Palau. Ngak a mle temporary president, a Julie vice president, a Dirruk a temporary secretary treasurer, e ngka el rubak a board. A Ngirairung a chad er a board. Crispin. Me a Crispin Termeteet a chederdei. Okay. A ta er a kot el mle question el kim ngiluu e kmal kerekikl er ngii el rokui, aki kmal mo make sure e ng diak a record el metemall. I see. Le de chudel a udoud el telemall a record, me ng di diak a ngera el meruul. I see. Okay. A kumtechei er kemam el rokui me a mereng a sulir tia el kedeb el program. E olengit me de kauklatk e de kaukerou el rokui el chimo el beluu. Kom kmal mesulang e sei a tokubets el program er a TMC er chelecha el afternoon.